الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Баркула нужеда нилъ ругеб ахирисеб 10 къо ва гьединанго тӀаде щулеб нилъер гӀидалъул къогих. Нилъеда лъазе ккола проблемабазул бицун лъугӀуларевлъи. Светский рахъалъ рукӀа гьел, религиозный рахъалъ рукӀа гьел, проблемаби сунда тӀад ралел? Проблемаби рала жагьлуялда тӀад, жагьиллъиялда тӀад. Нилъ балагьараб заманиялъ кӀиябго рахъалде. Нилъеда бихьула, дун школалда цӀалулев мах гӀадинасеб цӀалиги школабахъ бихьуларо. Дун мадрасаялда цӀалулев мах гӀадинасеб цӀали мадрасабахъги бихьулар. Рес гьечӀо цинги нилъ гьодинан къуйдаса къуйде жагьлуялде араб заманиялъ жагьилчияс жиндирго хӀалтӀи хӀалтӀизабичӀого. Нуца халаби гьабсагӀат те Хьаргай бугеб мадраса. КъватӀиса рачӀарал мутагӀилзаби нахъе рачанани чан чи гъва жанив хутӀулев. Гьединанго нуца халабе школаялъул рахъ бусанани, ниж школалде инчӀеб къуялъ учителасдаса хӀинкъулан, жакъа нижеда абизе кӀола муридзаби устарзабаздаса хӀинкъуларин абун гьединахъ, гьедагӀан хӀинкъулан, жив-живасде лъазеги лъал. Гьанже учительзабазул бетӀералде гӀади рахун руго гъол гӀемерисел школьникал, ще, гъозие гӀадлуги гьабизе биччаларо, нахъасан цояс телефоналъги бахъун, зурзудизе гъов учительги гьавула. Ниж ругеб заманиялъ мадрасалдаги тагӀзирал кьабулан хӀалхьезегӀан, школалдаги учительзабаз лъикӀ гъванща бухулан, цинги цӀаличӀого вукӀинеха МухӀаммадгӀали. Гъо цӀалулаха, гъодинан нилъ цӀаланах. Гьанже жакъа щеха гъо буг. Щегурелъидал гъоб цо-цо кӀи-кӀи гурони гьабичӀеб лъимер эбги хӀалица, больницалда чӀужуги егун, хӀалица гьабураб гъоб, доцуяс гьадин абун лъимер гьабураб маха, вайдадал хечбе кин абун, ще, материнский капитал кьулеб букӀиялъ. Нилъ хвезарун руго хечбеказги, дармовой гӀарцуцаги. Гьеб жакъа нилъ хвезабураб жух. Дида лъала хъвалтал лъуре магӀарде инеги ун кадушка бекьулев вукӀараб заман, кӀикӀунги сурдахъе инеги ун, кӀиго-лъабго нухалъ ХӀамида херги лъун руссулел рукӀараб заман, кида букӀараб магӀаруллъиялде лъаралъиялдасан КамАЗал цӀун-цӀун хер бичизе бачӀилин абун. Нилъее къварагӀун буго, вацал, нилъеца нилъер образ жизни хисизабиз. Дида абуна гьединан цо тухтералъ: «ГӀали-хӀажи, авила, тебе не лечение нужно, тебе должен образ жизни поменять». Къасе жини замане кьижизе, радал вахъизе, нилъерго образ жизни гьечӀеблъидал, нилъер образ жизни гьечӀо. Къасе сордуйнагӀан интернетазда жанир рукӀулел руго гӀадамал, радалисала хӀукуматалъул хӀалтӀуде гъов свадарилаго вачӀулев вуго. Диего цояс бицулеб буго, саламатав цо хӀалтӀухъан рокъов играбаз гьавун чӀоларого чӀужу ягъун мадугьаласухъе ун вуго дов. Мадугьаласухъех. Мадугьаласухъе араб махалъ, чӀужуялъ ахӀун буго дов мадугьаласдаха, досухъ гьав дир гӀабдал ундивищ вугевин абун. Цинги гъоб играги бусулеб 15 000, 20 000 гъурущги кьун. Нилъеда лъазе ккола инсанасул машинаялъул гӀадинасеб электроника бугеблъи духовный рахъ. Гьеб духовный рахъги къасе-къад чӀечӀого тасаввуфалъул бицун щулеб букӀарани, жакъасе муридзаби руржанхъилан. Руржанхъилан. Тасаввуф бицун щулеб жо гуро, вацал, ругех. Ниж гӀисинаб маха ничӀехӀиял муридзабазда гьоркьоб гӀумру тӀамурал руго. Хъвартихьуниса рукӀа, МагӀлиса рукӀа, Хьаргабиса рукӀа, цогидаб бакӀалдаса рукӀа, Дара-Мурадаса рукӀа, ХӀакъикъаталда нижеда лъала дозул букӀараб гӀумруги жакъа нилъер бугеб гӀумруги. Цинги лъикӀалдаги квешалдаги гьоркьоб батӀалъи лъазе ккани, кӀиябго лъалеб, кӀиябго бихьарав вукӀизе ккола чи. Гьелъ нилъер духовный рахъ замыкать гьабулеб буго. Гьеб гьабиялъе гӀилла щибин абунани, тӀоцебесеб нилъер руччаби рокъов квен хӀадуруларев, кинабниги супермаркетахъан русулел, щал абулеб доза гьарурал цӀура-хинкӀалха. Гьединанго гьарурал колбасаби, гьеце цогидаб. Рокъоб шарабахъ квен хӀадурулел чи ратуларо, хъармухъ чай гьекъезегицин хъизамал рачӀунел руго столовая, кафеялдеха, хъармухъ чай гьекъезеги. Рос-лъадиялда гьоркьоб унс, ракӀгъе, ракӀцӀай букӀизе кканани, рокъоб цо хӀачда нахъасан кваназе ккелари нилъер умумул гӀадинах. КӀиабилебги, нилъеца зикру дагь рехсулеб буго, чӀанда гӀемер рехсулеб буго. Нуца хал гьабе, гьаб ахирисеб 10 Рамазан моцӀалъул бищунго хириял къуябаз чӀанда гурунани нилъер цоги жо букӀанищ? Дида цӀехедал суал, дица щиб жаваб кьулан? Неца жаваб кьулан, гьеб суал дида къиямасеб къуя цӀехолеб жо гьечӀин. Гьаниб бахун бугин КӀикӀунис ГӀали-хӀажиясе къиямасеб къуялъ дида цӀехолебщинаб жоялдасан, дир хъизан-агьлуялдасан байбихьун. ЧӀанда гӀемерлъула, малаягӀни гӀадамазе букьараб маха. МалаягӀни кида букьулеб? Жиб-жиб гали тӀамуралъул кофейнабиги гьарун, гудекӀаби гӀунцӀараб заманалъ. Неца абулагъал кофейнаби, гудекӀаби ругин гъол. 12 гуреб цо тӀубараб махалъ, ниж Махачкалалда цо данделъиялдаса хадуб Хасавюрталде щварама, цо тӀубараб махаги ругоан гӀолохъаби кофейнаялда жани. Цо тӀубараб маха хъизан-лъимал ругев чи кофейнабахъ щиб гьабулев, вацалха? Гьасул вуссизе бакӀ гьечӀогойищ, бездомный собакайищ гьав вугевха? Гьанже грубый рагӀи бугоха, гурищха? Жиндирго рукъуве хъизан-агьлуялъухъе вуссизе ккеларищ, вацалха? Гьеб маха цӀикӀкӀула разводал, рос-лъадиялда гьоркьоб гьуинлъиги лъугьинчӀеб заманиялъ. Аллагьги дагь гурони рехсечӀеб заманиялъ, улеб гӀумруялъулги пикру гьабичӀеб заманиялъ, 90-й год униж хъвартихьуни цӀалулев вукӀараб заман, гьелдаса ун буго 34 гӀадинасеб сон. 15 сон, 14 сон, дир 70 тӀубала, я вукӀине КӀикӀунисев гьанив, я вукӀинари. ГьабсагӀат дида лъала Хергедали хутӀарал чи килщаз ругоан. Гьав Жаватги лъала, дуваса Жабел ХӀамзатги лъала, килщаз рикӀкӀечихъа хутӀарал руго армиялда абухъе духалха, яги черпакалха. Армиялда рукӀулан духал, черпакал, дембелалха. Дембелалги ун руго, цинги-ха черпаказулги бетӀер хъахӀлъун буго, духал руго гьадинан, щайил абунани, сникерс, марсаз гӀарагъо блатноял гьечӀого рукӀинищ, эбел-инсуца гъин бихьичӀого хири-хирия машинае кьун дуду дизабуй ругелха. Нилъее къварагӀун буго воспитание. Воспитание гьечӀони гӀелмуялъги жо кьолар. Воспитание гьечӀони материальный рахъалъги жо кьолар, вацал. Воспитание гьечӀони. Нижеда лъала чанги учитель химиялъул, физикаялъул, гьекъолдиялъ жив хвезавурух. Чан гьечӀев химик мекъиял идеологиябаз дубани террористический рагъал ругеб маха жив взрывниклъун вачарух, жодоего взрывчаткаби гьариз. ЛъикӀаб товар гьечӀищ гъов хӀадуриз? Материяги, динияб, дунявияб жиб букӀине ккола Аллагьасукьа хӀинкъиялда вокьун, гьелъ Аллагьас тӀоцебе икъра, дуца цӀале. ЦӀалейин абун течӀо учись, учись, ещё раз учись-ил абун. ХӀакъикъаталда аварагас гӀумруялдасан бусараб жо жиб бугониги, «Икъра бисми раббикаллази халакъ», дуца цӀалейил, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мун вижарав Халикъ БетӀергьанасул цӀаралдалъун, Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун, Аллагьасде вуссиялдалъун, гьединан цӀалейин абун, мун гьечӀого вукӀинеб агьлу гуреб бакӀалда дуца гьеб лъулелъул. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб жо, хириял вацал. Букьараб бакӀалда унти багъарараб махалъ тухдерзаби, нормальный тухдерзаби, Гъол хӀалтӀула киса гъоб унти баккун бугеб, кин гъоб лечить гьабилеб гъолъие вакцина жодоца хӀалтӀизабиз. Гьелъ нилъецаги хӀаракат бахъизе ккола киса гъоб бачӀун бугеб. Гьанже нуеца абила киса ГӀали-хӀажи гъоб бачӀун бугебин абун. Абиларищха киназго? Неца бицила нужеда киса гъоб бачӀун бугеб. Инсанасул балагьи кӀиго куцалъ бо, цо бу сабабазухъ балагьи. Сабабазухъ балагьани гьанив гьав ватула мекъияв, дова дов ватула мекъияв, гъова гъов ватула мекъияв, гьанив гьав ватула мекъияв, гӀайиб лъидаго батуларо, киналго пушистый ангелал ат. Сабабалъухъ балагь. Амма мусаббибул асбаб, гьагъаб кинабго жо билълъинабулев Аллагьасдехун руссанани, жив-жив чи жинди-жиндир напсалдеги вуссун, жинди-жиндир гӀуюбал ралагьизе лъугьула. Жодохъа ккарал мунагьал цӀехезе лъугьула, щеде Аллагьас тӀаде тӀамулел руго абунха. Ахир абун абулеб буго дов Гулакулиясалъ абураб киниги, исламалъул бергьарав ГӀиракъалда вукӀарав гӀалимчиясда, жал кафурзаби ругил, Аллагьас жал нужеда тӀаде тӀамиялъе гӀилла щибин абун. Дос абула, жалила рихх-риххун рикь-рикьун рукӀанил хӀакъикъаталда рикьунги рукӀарал. Аллагьасила нуж жодода тӀаде тӀамунила дов вехьасул. Вехьасул гьаби рукӀулила доб рехъен бикь-бикьараб маха тӀаде тӀамула доб рехъен бакӀаризе. Нилъ балагьуге сабабазухъ. Сабабазухъ балагьун Сириялъул гӀалимзабаз Башар кафур авулаан, Асад кафур авулаан, цогидав цониги чи МухӀаммад Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагь кафур авулаан, кинабго гӀемер жо букӀан. Нилъ балагье мусаббибул асбаб. ГьабсагӀат дун дихъго балагьани дир мунагьал гьечӀогойищ ругел? Букьарасухъ ва нужер мунагьал гьечӀили цонигиясул? МагӀсум явгуи? ГьечӀевлъидал нилъе къварагӀму жив-жив чи жинди-жиндир заталде вуссизе. Тавбу гьабизе, ахиралда аятги бичӀчӀизе: «Инналлазина аману ва гӀамилуссалихӀати», хӀакълъунго иман лъурал гӀадамал хӀакъикъияб иманалъ, лъикӀал гӀамалалги гьарурал, «саяжгӀалу лагьумур рахӀману вудда», Аллагьас гьезда гьоркьоб рукьи гьабизе бугинав. Дида лъала гьаб Хергеделидаги КӀикӀунделидаги гьоркьоб букӀараб рукьи. Ну жакъа дида абизе кӀола смело, я КӀикӀундерихъа, я гьазукьа хӀинкъичӀого щибго, доб дида бихьараб рукьиялъул жакъасеб къоялъ хутӀараб жо 10 процент бугин. 10 процент. Жакъа нуца халабе КӀикӀуниса чи Хьаргабисесухъ сордо балев, динияв абулев яги Хьаргабисев КӀикӀунисесухъ сордо балев, дица чанги сордо банаха. Чанги гьанив Хьаргаби чӀахӀи-чӀахӀиял диналъул вацазул рокъоре кваназеги ана, кафе-ресторанахъеги улароан. Гьанив вольный борьба бугеб маха ГӀабдулхаликъ МухӀаммадихъе щведал дос абуна, Аллагьас даража тӀадегӀан гьабеги, нижеда вацасдаги, нижедаги цогидаздаги, нуж гьанир кванайдил лъимал кваначӀони нуж къула абун. Ниж ана цинги дос столовиялде кваназе, спортсменазул доцин щиб долгеха, дол бюллетеналъ щведал цо кагъталги русун. ХӀакъикъаталда цебесеб къоялъ бергьарав дов чек лъамалъеги щун, дов вац кӀиабилеб къоялъ кӀигоясухъа къвезеги къун лъабабилеб бакӀ щвана, ГӀабдулхаликъ МухӀаммадица абурабги абун, досул рокъов кванан рукӀарал анани я чек досул унтулароан, я къуни дов къулароан. БичӀчӀулев гури? Я къуни дов къулароан. РачӀани нилъерго напсазе руссиз. Валлагь, гьедун абуниги, къиямасеб къой дидасан цӀехолеб жо гӀемераб, дун чияде регӀунищ вугевха? Неца Аллагьасда гьарула, Аллагьас дун жакъа нужеда цеве вахчун тарав киниги, къиямасеб къоялъги вахчун тагийин абух. Вахчун тагийин абух. Нилъ сахӀабиязул заманиялъ гьечӀо, вацалха. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб бу, цебейла цӀугьурзабазул, фасикъзабазул тӀабигӀат берцинаб букӀанила, жакъа замане жодода релълъараздасаги. Дов цӀугьурас жо бикъулароанила, кӀиго ракагӀатги бан гӀудун гуруго. БетӀаллагь нагагьлъун бикъизе хъваматани, кунегӀаги туге, ретӀизегӀаги тугейилан. Дов цӀугьурас жо бикъулароанила хвел ккараб бакӀалда, дов хвалил ургъелги плюс тӀаде жиндир бикъиялъ ургъелги кӀиго балагь дов чиясда тӀад гьабиларинавха. Дов цӀугьурас жо бикъулароани хъвадулеб ал-Имаму ШагӀранияс цо къуя жив жиндир рокъов кванарав чиясул дубасаги. Нилъер щив вугев? Гьудул, вац гӀадин цадахъги вукӀула, ахирал досул сефги хъирщун унги вату. Гьедин гурищ вугев? Гьелъ, вацал, дин лъазабе. Гьаб нижееги гьаб дин учузго щвечӀо. ГӀемераб гъин бихьун щвараб жо буго. Интернеталдасанги, дуба-гьанисан журналалдасанги, дубасанги гьанисанги бища бикӀулеб жо дин гуро. Нилъер диниязда дуниявиябги лъазе ккола, дуниявиязда диниябги лъазе ккола. Гьеб нилъее къварагӀ жо. МухӀаммад ГӀали начальник милициялъ вугеб маха нецасда абураб рагӀи бу, дуба кабинеталда жаниб. МухӀаммад ГӀалилав, нилъер цо проблема бугин, цо бер нижер беццав бугин, цо бер нужер беццав бугин, гьеб мех-мех нецуца лъур-лъудуйл бугин. Гурищ, нижеда дуниявиябги лъазе кколин, нужеда диниябги лъазе кколин, нилъ цо хъизанлъида ругел, цо ватӀаналда ругел. Взаимопониманиеги бичӀчӀиги, гьеб маха нилъеда кӀола машина балансировка рекъезабун берцинго бачизе. Разумный, гӀакълуялъул куцалъ бачизе, гьаб кинабго нилъ цо тухум буго. Цо халкъ буго, Аллагьас гьадин рукӀизе тавфикъ кьеги нилъее, бичӀчӀиги кьеги, лъайги кьеги, лъай тӀалаб гьабизе умумузе цо дагьаб жигарги къартӀги кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.